Burada bir takırdama, bir sorun, bir ses gelme ihtimali, bir durumu yaşıyorsanız eğer şuna bakmanızı istiyorum. Çok fazla öfkeliyim ancak asla dile getirmemeliyim. Kesinlikle yasak, dile getirmem. Yasaklandı gibi. Eğer siz bunu çok fazla hissediyorsanız, çok öfkeli hissediyorsanız kendinizi ve bunu ifade etmeniz bir tarafa, dile getirmeniz bile yasak ise, evet, çene ekleminizde bu eril otorite ile dişil otorite arasındaki ilişkiye bağlı olarak bir ses, bir takırdama, bir kitlenme, açıp kapatma ile ilgili bir sorun yaşayabilirsiniz.